Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek en nouvel nasyonal. Seychelles Sports Fishing Club in anonse ki zot pou organiz omwen ankor en konpetisyon lapes pour sa lannen, e sa i konpetisyon La Digue Offshore ki abitye fer lo sa zil ki zot pe mazin bouz li lo Mahé. Sa lanons i swiv apre nouvo tournwa Lakoup Ton Zonn ki ti ganny organize semenn pase. Pour le moman, kalandriye SSFC pa stab akoz bokou zot bann plan zot pa asire si zot pou kapab materyalize avek lenpak COVID-19 ki pe kontinyen Sesel. Seychelles Sports Fishing Club resaman ti organiz en premye tournwa ofisyel ki ti Yellowfin Tuna Cup e la ti annan partisipasyon sis bato. Zisteman, sa Komite Sports Fishing Sesel i anvizaze organiz ankor omwen en tournwa lapes pour sa lannen. For the rest of the season, nou pou annan, mon krwar, en tournament, which is the La Digue tournament. Selman sa i sipoze, nou pou baz li isi menm, nou pa kapab La Digue akoz mon krwar nou konn tre byen nou annan restriksyon, i annan gathering, napa okenn mass gathering up to now. So nou pou sipoze fer li isi menm, OK, lo Mahé, e it will be called the La Digue tournament as well. E lot tournament i pou sometime ki an Desanm ki komite pankor deside. Labitid, par an SSFC i organiz minimum set tournwa, me avek sa nouvo normal e serten restriksyon ki ankor an plas, i fer li difisil pour zot konplet en kalandriye. Parey nou ti fer dan bann lannen presedan, mon krwar ki zot okouran, ti annan about seven tournaments ki nou'n, konmsi nou'n hold. E mon kapab dir ki nou, konmsi lo en lot pwen, nou'n ganny afekte osi, mon krwar, akoz lo kote sa COVID ki partisipasyon osi in desann en pe, OK, e mon krwar nou tou nou'n ganny afekte, nou'n ganny lenpak, in impact nou. CSR osi la in ganny tire, so sa ti pe ed nou en pe ek bann sponsorship, wa. SSFC in osi fer resorti ki zot bezwen bokou sponsors pour organiz bann tournwa lapes e ki zot pou kontinyen avek zot bann prensip konservasyon ki zot in entegre dan zot bann konpetisyon. Pour nou hold sa bann tournaments, nou bezwen en pti sponsorship, fransman. Wa, so ki nou pe fer lo komite, nou pe esey gete ek bann dimoun ki ti ed nou avan, ki ti siport nou, pour zot kapab kontinyen siport nou. E si ou war, nou'n scale down ki mannyer nou fer sa bann tournaments osi. So nou pa konn dan lefitir ki mannyer pou ete, zis nou pe hope ki keksoz i ava amelyore, sitiasyon COVID osi ava amelyore dan pei, e bann keksoz ava tourn back to normal. I pa pou normal, be selman at least i ava ariv en nivo ki nou pou kapab hold nou bann tournaments parey i ete. E mon krwar ou konn tre byen dan SSFC, nou advocate pour bann zafer konservasyon. E mon krwar sa i enn nou bann pwen ki kekfwa bann dimoun ki konmsi pou siport nou, i ava konmsi ki'n kontinyen siport nou, it's on that point mainly. E si ou gete la konmela, nou pa pe vin avek en kantite pwason osi. Nou pe esey limit nou bann partisipan osi pour vin avek mwens pwason, so nou pa peze parey lontan, ou vin, nou nepli annan total catch, parey nou dir, konmsi ki ou kapab vin ek 1 tonn, 2 tonn pwason, non. Ou a vin ek trwa, kat pwason, ou a peze, e sa ki nou pou peze, nou pa pez plis ki trwa pwason anymore. Pour bokou lannen, bann aktivite sports fishing in ganny gete avek en kalite lizye, konmkwa i pour bann ki annan larzan. Me dan nou antretyen avek manm SSFC, Farouk Jean-Baptiste, in dir ki sa pa leka. Konpetisyon i pa en kestyon si ou annan larzan oubyen non. I mean, mon krwar en dimoun ki annan en bato, i kapab asosye avek kat, senk zanmi, en pti bato, zot met ansanm, i parey ou'n asosye pour fer en parti. Wa, be ou pa'n fer en parti, ou pe al fer lapes. Si ou pe al lapes lo ou menm avek ou bann dalon, zot kontribye, met en pe fuel, en pe manze, en pe labwet, ou ale, i parey bann konpetisyon koumsa. Parey ou'n war la, i annan bann pti bato, e sa konsep pti bato, gro bato, i pa fer okenn diferans. I ki mannyer ou lapes, ki mannyer ou konn lapes, kot ou ale, en pti bato i vini, i kros en pli gro pwason ki ou. Ou kapab dan en gro bato, i pa neseser ki ou dan en gro bato ou kros en gro pwason. Non, ou kapab kros en pti pwason. Alors, parey mon dir, nou pe esey diversify sa bann keksoz, wa, parey ou war la, konmsi, ou konnen, nou pe esey fer li en fason ki, mon krwar, ou'n war dan konpetisyon la, napa okenn gro bato, napa nanryen. Kantmenm en gro bato ti pou vini, it's gonna be the same thing. Sa limit letan lapes ek sa grid ki nou'n mete, li osi fer en limitasyon. Alors, i pou napa okenn diferans, gro bato, pti bato. Selman nou pe esey ankouraz dimoun ki annan zot bann pti bato, zot le vini. Parey mon'n dir oparavan, sa konpetisyon tuna ki ti la, fransman, ou pa ti bezwen al lwen. Enn de bann bato ki la, mon krwar, pa enn de, mon krwar lanmwatye sa bann bato ki'n ale, zot in al Malgas, ki pa lwen. Conception la menm la, an deor Port Glaud. Wa, so, ou pa bezwen al lwen pour ou kros sa bann pwason. Wa, i koumsa. Lo sa not, mon'n ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.